Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг поэт, нывгӕнӕг, публицист, ирон лӕджы ном дунейы адӕмты ӕмрӕнхъ бӕрзонд чи систа ӕмӕ йӕ сӕрыстырӕй чи хаста, ирон адӕмы уарзондӕр хъӕбул Хетӕгкаты Къоста арӕх цы бынӕттӕ бӕрӕг кодта, йӕ уарзондӕр уынгтыл рацыд нӕ уацхӕссӕг Хъуарцауты Алинӕ. Ацы хӕдзары Къоста фӕцарди афӕдз ӕмӕ рдӕг. Цы уаты куыста ӕмӕ ӕрвыста йӕ царды бонтӕ, уый ныртӕккӕ у йӕ номыл музейы хӕдзары хай. Раст цыма 100 азы дӕр нӕ рацыд, ӕмӕ ныртӕккӕ Къоста ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕн хӕдзары къӕсӕрӕй, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Поэты дзауматӕ ам цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Ацы уаты ис Къостайы лӕдзӕг, нӕ зӕрдӕйӕн зынаргъдӕр чи у, ахӕм дзаумӕттӕй иу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста тынг куы рынчын и, уӕд йӕ бон ӕнӕ лӕдзӕг нӕ уыд. Хетӕгкаты Къоста ныууагъта хъӕздыг сфӕлдыстадон бынтӕ. Ирдӕй йын йӕ бирӕвӕрсыг курдиат ӕвдисынц йӕ къухӕй фыст нывтӕ. Музейы дзы фенӕн ис бирӕтӕн зындгонд чи сты, ахӕмтӕ: дурсӕтджытӕ, дондзау чызг. Хӕдзары дыккаг уӕладзыджы та лӕууы поэтӕн йӕ музӕ Цӕлыккаты Аннӕйы рагон фортепиано. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд Цӕлыккаты Аннӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы фортепианойы цур лӕууӕм, уый уыд йӕ уарзон чызджы. Хауд нӕм Пятигорскӕй, уымӕн ӕмӕ цавӕрдӕр цауты фӕстӕ Цӕлыккаты бинонты хъуыд ӕнӕмӕнгӕй ацӕуын Пятигорскмӕ. Уый фӕстӕ нӕ музей 1979 азы куы байгом, уӕд нын ӕй балӕвар кодтой. Къостайы ныв «Скорбящий ангел»-ы базонӕн ис поэтӕн йӕ уарзон чызг Анна Поповайы сурӕт. Бетъырбухӕй куы сыздӕхт, уӕд Александровский проспектыл цӕуӕг чызгӕй дисы бафтыдта, фӕстӕдӕр ӕй базыдта, армайнаг аргъуаны цур кӕй цӕры, уый. Ах, хъазгӕ мӕ райгӕ, куыд фӕхӕссин дӕу нӕ ницӕйаг дунейӕ дардмӕ. Нӕ зӕгъин фӕллад дӕн, мӕ бон хӕссын нӕу, ӕрцхъусид мӕ уарзыны зардмӕ. Афтӕ Къоста фыста Анна Поповайӕн. Чызджы сусӕг уарзт кӕнгӕйӕ, ӕмдзӕвгӕимӕ сыф баппӕрста йӕ рудзынджы. Аннӕйы хӕдзары бакомкоммӕ бульвары поэт бирӕ рӕстӕг арвыста. Лымӕн уыди Аннӕйӕн йӕ бинонтимӕ дӕр, фӕлӕ йӕ уарзондзинад ӕмзӕрдион нӕ разынд. Ирыстоны ирддӕр стъалыимӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕ бынӕттӕ баст сты. Къостайы проспект, Хетӕгкаты уынг, йӕ ном хӕссы горӕты сӕйраг фӕз ӕмӕ университет. Ам баиу вӕййынц Рождественская ӕмӕ Армянскийы уынгтӕ. Ацы хӕдзар йӕхицӕн кӕддӕр аразын райдыдта Хетӕгкаты Къоста. Фӕлӕ йӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын, хъыгагӕн, нӕ бантыст. Фӕрынчын, низимӕ цалдӕр азы тох кодта, фӕлӕ уый тыхджындӕр разынд. 1902 азы Къостайы хӕдзар балхӕдта йӕ зонгӕ Вячеслав Семенов. Кӕд раздӕры бӕстыхаймӕ дзы къултӕ баззадысты, уӕддӕр баст у Къостайы номимӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы йӕхӕдӕг фӕнд кодта скъола саразын. Къостаимӕ баст бынӕтты истори базонынӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстадимӕ базонгӕ уӕвынӕн, йӕ цардыл афӕлгӕсынӕн сарӕзтой QR-кодтӕ. Фенӕн сӕ ис Хетӕгкаты Къоста кӕм цард ӕмӕ куыста, уыцы бӕстыхӕйтты къултыл. Проектыл бакуыстой Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ национ наукон чиныгдоны кусджытӕ. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, номдзыд поэт, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг. Къоста ӕнустӕм ныууагъта ӕвидигӕ фӕд. Хуасцауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.